Bon dia, nos biba directo for di Parlamento Rus, conversa un rato cu Presidente, Señor Edgar Bros. Señor Bros, bon dia, danki pa ricibi nos. Pa Caminda foi Corsou ta tin reunion di IPCO, caminda nos ta pendiente na mesa riba diferente temanan cu Hulanda. Con a bay y unda nos ta awoki na maart 2023? Babu, bon dia. Pueblo di Aruba, bon dia. Sigur nos ta atras di un IPCO cu mi ta bisa un IPCO fructifero. At cada bes cu nos bay nos ta logra metanan cu nos tin stipula. Nos a cunsa bia sa cu bo sa e aspecto di coho y na e momento aki ta for di mesa completo y la bira un onderlinge regeling locual cu nos a haci peticion riba esaki. E ta tin diferente topiconan, mi no ta bay riba tur, ta tin e migrantenstroom, nos tin mesun problema cu den Reino cu Corsou cu anos cu Corsou, Sint Maarten menos, pero locual cu nos tabata dos punto importante pa nos tabata e onderlinge regeling, nos a bole papia riba e raft, e Rijkswet Aruba Financieel Toezicht, unda cu nos a laga e mensahe bon cla cu esey no ta caminda di cana, e mesun argumento ta conta pa e coho, ta conta pa e raft y mi ta kere nan a comprende by deze, nan a comprende e mensahe bon cu Aruba mester tin su mesun ownership riba su leynan. Nos no ta conta toezicht, solamente nos mes por hacié. Nos tin un laf caba, nos tin cu reintroducié, nos tin cu pone normanan nobo y e ta vigente pa nos. Pasobra nos mes ta honesto cu otro, bo mester tin un control si, pasobra asina cos ta out of control. Banda esey, nos ta tin locual ta trata e aspecto di geschillenregeling. Pa hopi aña e pueblo ta ta wara esey. Na e momento ey nos ta kore historia unda cu ta tin un ley cu a worde pasa den e Tweede Kamer, despues nan a trek in den Eerste Kamer y na final di dia awor aki nan nos a entrega durante e IPCO den nomber di Aruba, Curaçao y Sint Maarten un concepto nobo di geschillenregeling. Esaki na e momento nos a bespreke ta tin masha tiki contra argumento pasobra ta Mesun ponencianan ka sali for di IPCO, tambe locual nos a scucha di Raad van State cu a papia derover, so prome ta tin un discrepancia entre e ken ta bay haci e geschillennan. Anto dado caso nan a bin cu un full un un organo nobo pa haciele, mientras cu Raad van State a bisa no, nos mes ta independiente, nos mes por atende cune tambe, dus e nan nan por haci bestuursrechtspraak cu ta y tambe e adviescollege nan por haci riba otro topiconan. Keme esey ta ta un cambio den dje y no ta tin un e Na e momento ei den sala di parti Hulanda ta tin par di pregunta, pero nan ta ta preguntanan ku por a desviá kompletamente for dje. I mi ta sinti si ku nos ta na un odisea hopi serka di entregá entre e e paisnan kas, Curaçao, Aruba, Sint Maarten, un konsepto di lei. Esei ke men ku na mei awo nos a palabrá ku nos ta bai tin un tripartit, den esei nos lo Caba di polsha ley pa nos por entregue na nos gobiernonan pa asina e procedura di Rijkswet ta cana su camina y nos por wak si Tweede Kamer ta acepte. Pasobra na final di dia esey ta un democratisch deficit loke nos a papia tambe cu hopi bia un Rijkswet asina ta den man di Tweede Kamer no di di Parlamento of otro gobiernonan. Ke men esey ta di dje y naturalmente colonialismo tambe ta un topico cu semper ta keda gevoelig e ta ta cera. Hopi ku nos a papia hopi heavy riba dje i pa nos e gevoel di overheersing ke ta bai esei ta sentimentonan mixto pa lokual ku ta e kolonialismo. Pero en grote lijnen esei ta ta e IPCO. Mi tin ku bisa si pafó tin e persepshon manera ku ta un partido ta bai IPCO, IPCO ta full parlamento den su totalidat. P'esei mi ta gradesí bo tambe semper pa entrevista komo presidente di parlamento. So mi tin ku papia den nòmber di parlamento, mi no por papia den nòmber di Movimiento Electoral di Pueblo pasobra den momento ku mi a bai mi a representá Parlamento di Aruba. Keme esei ta den liña i nos ta sinti ku nos a haya hopi oido, foral pa e raft i naturalmente pa e geschillenregeling. E aña aki oktober, si mi no ta kiboká, gobièrnunan mester kuminsá negoshá ku gobièrnu pa e pagonan pa 2024, si mi no ta kiboká. Esei keme e lei ki mester kla pa e isla promé ku e negoshonnan entre gobièrnu i Reino kuminsá? Sí, esei nos ta purbando pa pas'é mas pronto posibel, entreg'el, paso bo mester trata di tin un protekshon, pero esei tambe ta un tópiko ku nos a touch tambe i siguramente nos komo pais ta pará ku nos tin ku paga. Nos ta paga bèk, ta keda na Hulanda kiko ta hasi, ta duna skenken òf no, ta keda na Hulanda, nos punto sali nos ta paga bèk. E úniko ku nos ta pidi nan si ta pa hala e fecha di kunsa paga. Dado kaso, awor ke nan ke kunsa di biaha na òktober 2023, nos ta papia di kunsa na 2038, pa kunsa haya un espasio pa nos por kubri nos debenan ku nos tin, anto dje nan nos por bai dje sinku 20 aña i nos ta papia di interes mas abou ku Hulanda. Pasobra esei ta un úniko debe ku nos tin ku Hulanda, pero nos tin un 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 debe basta grandi, nos ta nos ta papia di un debe ku a wòrdu akumulá den e último ocho aña promé ku 2017, ku ta 2.3 biyon ku awor ki nan bo tin bai pag'é pa 15 aña. Ke mensai ta unda nos a papia ku nan i nan ta tin hopi komprenshon, nan a hiba nan ta bai hiba e mensahe Hulanda unda ku pa nan tene. tene kuenta den negosiashon tambe pa por hala e fecha di pago pa definitivo bo sa ku binti 28, 2038 òf 2039 bo ta kuminsá paga, sea ta 15 òf 20 aña, pa tur kos ta statis i duna nos espasio finansiero pa Aruba por wanta. Pasobra si Aruba mester bai akumulá e debe ei riba lokual ku tin ku sa paga, e ta bai ta un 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 periodo basta difísil i amargo pa Aruba. Anto, hasiendo esei, sin ku nos ta haya kwijtschelding, e ta duna Aruba un alivio. Ke men esei ta lokual nos ta resa na punto i ta tin hopi komprenshon, foral di partidonan grandi VVD, den dado kaso ku tin su representashon ei den D66 tambe ku ta e gruponan mas grandi, ta tin komprenshon i nan ta hiba esaki pa Hulanda pa lokual ta e negoshashonnan. Señor Vrolijk, pa nos papia komo manera ke ta, Gobierno, Minister di Finansia a presenta biaha den Parlamento ke tin ku introdusi BBO pasobra tin ku generá plaka pa paga e debe di Hulanda. Awor nos ta papia di Expandé e tempo mas, pasobra nos tin un debe basta grandi. E ora, pakiko introduccion di un BBO e ora riba e No, bo tin dos aspecto, no? Bo tin, nos a introduci un BBO pa locual cu ta e prome fase tabata ta e proyectonan cu ta andando. Nos tin hala di PPP proyecto cu nos ta pagando cu tambe tin cu cubri cune. Esey ta separa di bo debe, no? Bo tin un asimilá ku bo tin bo PPP i bo tin bo debe. Dus dado kaso na e momento bo mester a introdusé, bo tin dos debe. Esei ta un separá. Ke men ta hinká den bo begroting, hinká einan, ke men esei ta wòrdu hinká einan, ke men esei pa hopi hende komprondé. I naturalmente bo tin bo debe ku awor ta bai hopi op. Pasobra ora bo ta ta pagando debenan bieu i awor aki nan ta bai kunsa e debe ku a wòrdu gritá nos tur tin ku pag'é bèk pa e añanan nos dilanti. Anto p'esei nos ta pidi pa alargá e periodo ei mas atras pa nos tambe por haya espasio pa finansiá, pa gobièrnu por finansiá ku esnan ke debe pa por rèk e periodo tambe. Anto e ora ei, ora bo no, bo begroting hopi retonan, nos tin ku hasi invershonnan, nos tin kono pa hasi, ke men e ora ei ta duna bo mas espasio tambe pa bo hasi bo kone i e ora e pueblo tambe por ta mas trankil tambe. Aunke bia pasá Hulanda bisa ku e plaka ku a fia islanan ta plaka di e pagadó di belasting, tambe ta Sí, sí, sí. No, p'esei nos punto di salida ta ku nos ta pag'é bèk. Dado kaso solamente nos ke pidi un eksepshon pa hal'é mas atras, sí. I esei ta pa Aruba so o pa tur isla? Pa Aruba so, e otro isla ta pará ku nan no ke paga nada. Ke men Aruba ta den un diferente approach. Aruba su approach ta ku Aruba kier paga bèk, semper nos a paga. E otro isla bisa no, esaki ta ayudo. Den artíkulo 36 di Statuut nos kier e wòrdu kwijtgescholden kompletamente. Sint Maarten para biba pasobra awor aki nan tambe e tin nan ku tempu di horkan Irma ku ta madurá na òktober ku ta un peso pisá ainda esaki riba dje i nan ta eksihí asta pa esun di Irma tambe wòrdu dispensá kompleto. Ke men anos ta sali e punto di salida, nos ke paga bèk solamente nos ke hala e periodo di kumsa paga bèk mas atras. Di e próksimo IPCO, bosonan lo trata un fondo di emergensia ku Reino ta pone disponibel pa islan si nos bolbe haya algu nos no kier, pero kisas un otro tipo di kaso un covid ku a impaktá nos finansieramente. Sí, esei tambe ta un tópiko di diskushon den e aspekto, e IPCO aki, unda ku mester krea un fondo, no solamente pa Calamiteit, pero tambe pa e konan ku mas urgensia i ku tin konta. Por ehempel, enseñansa tambe unda Hulanda por krea un fondo. Nos ta kòrda den un fondo temper a fondo, si mi ta fondo di desaroyo ta Aruba, unda ku Aruba tambe ta pone, nan tambe ta pone den e struktura ei ta pensa den algu di kalamidat i tambe un fondo separá pa algu asina pasa. Ke men i naturalmente no bo mester krea fondo so, bo mester sòrg pa bo finansas tambe ta na òrdu. Pasobra na e momento ei si nos ta tin un debe ku ku ta ta kore 60, 50% di nos GDP, nos nunka no mester a bai fia na Hulanda, pasobra bo ta tin espasio e buffer pa bo por a kontinuá. I dado kaso nos ta ta horká na kasi 80% mi ke sa di nos GDP, ora ku e BBO, ora ku e e covid a dal nos ta bai tene shei 27% di nos GDP ku praktikamente Aruba ta ta bankarota. Ke men esei tambe ta hopi importante, esei tambe ta e debate ku nos ta tin ku e parti finansiero ei i Un di e aspektonan ta ku mi ta kere ku nos tin ku hankra den nos konstitushon un vaste norm tambe pa lokual ku ta nos finansiele beheer na Aruba. Ke men ken ku bin no por desviá di dje. I e norm ke men ku no ta tur proyekto por wòrdu ehekutá base ora? Korektamente, pasobra, no, proyekto por ehekutá pero bo tin zòrg pa bo finansas na òrdu, lokual ku ta pasa over dje bo por invertí. Dus esei ta interesante pasobra bo ta kòrda bo no, bo mester surplus pa paga debe, si no bo ta keda henter dia horká òf bo tin refinansiá kada bes i bo keda biba asina. Dus no no ku bo ta gasta di mas No, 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 e loke a pasa. Ke men bo ta mara tur ko, hankra tur ko i mi ta kere esei ta benestar di Aruba tambe. So bo di otro tema otro siman reunionnan ta kuminsá bèk den parlamento? Sí, reunion ta kuminsá bèk. E, wak, nos tin un reeks basta largo di reunion, mi tin ku bisa, mi ta honesto. E reto mas grandi ta pa bo tin koro den e lugá aki. Pasobra bo tin tene kuenta ku IPCO, bo tin tene ku ku Parlatino, bo tin tene kuenta ku reunion di komishon, ke men bo tin un serie di konan pa tende kuné. Pero otro siman sa kumsa, bo ta wak mi un lista traha, no di un luna so, di tres luna kaba pa bo por kumsa adaptá. I e no ta logra tur ora, pero al menos bo tin e komo guia. I siguramente otro siman sa kumsa ku e esun ku hopi ta kabe papia di dje, esun Tofanelli, esei ta uno ku lo wòrdu tratá otro siman sigur. E ta riba agenda y tambe mi tin un otro OV pa locual cu ta un cu mi ta tin dos comision nobo cu a worde lanta y esey mester worde hancra pa ta vast kinan pero e comisionnan no a haya nan hende ke men e ora mi tin bay CC pa saca nan y pa caba cune den OV ke men esey mi tin pa otro siman y siguiente simana mi tin esun di MKB tambe riba lista esey ta e ayudo cu a duna tur e companianan durante pandemia cu awo bo tin cu regle via ley pasobra no tin otro manera bo tin cu regle pasobra esey ta placa cu bo a husa y bo tin cu hustifique. I tambe mi tin un par di OB den bista ku tin koleganan den eksterior, bo no por tene OV, so ta nan derecho di bai nan Parlatino, nan lugánan, i naturalmente ora ei lo mi tene OB entre otro di dom, i siguiente promé ku fin di luna tambe ku señor Wever tambe ta tin un OB ku el a pidi, i dje nan mart nos ta sigui hoop op ku e otronan, mi tin kasi tur kaba, i naturalmente mi ta ta mawak ku nan a kuminsá nan a papia di mi di e reunionnan pidi. Ku tur lo haya nan e atenshon, pero naturalmente bo tin ku smere esun ku a drenta promé, esun ku bin despues, ke mi asina bo tin atendé nan strukturalmente tambe. Naturalmente bo tin un sekuensia unda ku leinan ta bai promé i obeinan politik ta bin siguientemente, ke mi eseinan ta bin awor aki. Pero tur parti di reunion yamá pa atendé kosnan manera gobièrnu ta bai Cassatie. No, Cassatie no tin niun petishon. Pa bai Cassatie, ma wak tin un di bejaardentehuis, esei ta pone riba agenda tambe pa manda esue, uno ku di imigrashon tambe ku a pidi segun e maneho di señor Glenbert Croes i tambe uno di kosto di bida. Ke men, i esei ta uno ku mi ta kere di ei mi me lo hasi e derecho di por papia tambe. Paso komo un di esnan ku mas eksperiensia bo tin ku kart ani komo ne debe ser tambe. Danki Bob, danki pa e momento. Let me call you welcome, welcome to my island. We say bon bini, so put on your dushi smile. Why we say bon bini, Curaçao, bon bini, Maraca dushi Kòrsou. E ta bon bini, Curaçao, bon bini, welcome to All the sun that you want and the beaches you need. Bon bini, everything right here in Curaçao. Curaçao, bon bini, welcome to all.